Puniki geguritan mawasta Padmareka. Pakardin Ida Anak Agung Istri Biang Agung ring Puri Madura Amlapura. Puniki masurat marupa kaligrafi sané marupa padma. Puniki pacang sinah kanten kabecikanipun yéning pikanten jeroning visualisasi mapan masurat ring gambar. Yéning paos ngawit saking sastrané ring tengah-tengah, ngraris ring sastrané sané wénten ring lawa-lawanipun ring samping, wiatita sané munggah wiadin tedun. Kawebuhan suara kalih kalengenganipun wiakti ngangobin pisan. Mahawanan puniki kapelajahin pisan antuk anaké sané seneng ring smreti wiadin nyastra ring Karangasem. Pakardin Anak Agung Istri Biang Agung puniki polih piagam penghargaan saking Departemen Pendidikan dan Kebudayaan, Pusat Pembinaan dan Pengembangan Bahasa, Balai Penelitian Bahasa, sané kapimpin antuk Profesor Doktor I Gusti Ngurah Bagus. Padmareka puniki polih sampun katureksain antuk dosén-dosén kalih mahasiswa Unud Fakultas Sastra sané ngetahang mawasta sastra yantra. Kawitin titiang mangkin matembang ngawit pupuh demung. Ratu aksi, aksi sembah pangwangin titiang puniki. Wantah sané malingga, irika ring sayan galang sasihé. Tan sios raris punika uperengain titiang antuk kamekaran kakebahan punika i sekar tuyuh. Raris ungkuran titiang malih irika ring sekar tunjunge sane putih dahating wangi. Maka pangutameng sembah. Patutang sios punika sané dados unteng sembah pangwangi titiang. Nah. Yén dana jeroning danu. Wantah Ida raris linggihang titiang ring jeroning manah. Tan sios manin titiang malih antuk cakupan jerijin titiangé makakalih maka sarana pangwangi titiang. Nah. Naler punika antuk kautaman punika manahé, kalih kageningan manahé sané sampun mula tan patuduhan wantah ipun. Inggih Ratu, malih ningayang titiang puniki duaning dahating mautama pisan samartin nika. Majeng ring Ida sang sampun widanda, wibuhing pakayunan Ida. Raris sakadi mangkin titiang madéwék i katunan sareng raris mamanah maina-ina punika kawih raris titiang. Dumadak dumadik, wénten suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, nyuécané micayang wara nugraha ring padéwékan titiang. Nah. Maca gurit iki. Mangda raris wénten anak kayun seneng maosin puniki geguritan titiangé. Ya. Upama Yén parnayang titiang punika waluya i kunang-kunang mamanah raris matetandingan. Hyang Citrarasmi. Nandingin sakadi Ida Sang Hyang Suting Suba. Tan saking lengganing atur. Neboya sangkaning titiang purun alepaka langgana puniki pidabdab atur titiang sakadi.